Mga pre, real talk sa ata. Kahinomdom pa ka sa imong kusog sa una? Sa una sayon ra kaayo nimong himuon ang mga butang nga di kayahon sa uban. Pero karon di na kaingon ana kakusgan. Kinahanglan nato ang kakusog nga makalahutay. Maong garibikon ko kada adlaw. Mutabang pagpabaskog sa lawas para sa maski unsang pagsulay. Naay muscle building amino acids. Aron ang kusog nimo mas mukusog pa. Siyempre, kauban ang proper diet og exercise. Mauna ang kusog nga panglawas, kaisog hasta ambisyon nimo. Kusog nga gipakusog nimo, Revicon Forte. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Scan 23! Scan 23! Ganyan kadali sumali sa Satellite Scan 23. May chance manalo ng 1-year Satellite 299 subscription, cash prizes, entertainment showcase, o motorcycle. To register, i-scan ang QR code na lalabas sa select satellite channels or visit scan23.satellitetv.com. Top up with load 49 patas to earn raffle entries. Dali, sali na sa Satellite Scan 23. Visit the website for more details. Terms and conditions apply. Promo runs from November 15, 2024 to February 6, 2025 per DTI Fair Trade Permit number FTEB 206864 series of 2024. Satellite. Sa Satellite, sulit ang saya. Happy, happy, happy Pista. Today's fruit salad ang bida. Bibida. Bibida. Ang today's ngayong pista. Meron ng papaya, pinya, cherries at nata. Fresh at number one pa. Today's fruit salad ang bida. Today's blessing to share. Feeling blessed today and every day? I-share sa lahat yan with today's fruit salad. Today's Wais Spaghetti kay presyo friendly, bulsa nimo kay happy. Today's Wais Spaghetti. Today's Wais Spaghetti. Sa tamis lami og namnam, winner ang quality. Today's Wais Spaghetti. Sa today's spaghetti, taog yun ang family. Today's Wais Spaghetti. Today's Wais Spaghetti. Today's Wais Spaghetti. Sa tanan nga handaan, angay na naay today's Wais Spaghetti kay lami na, barato pa. Tal Tolentino. Merry Christmas and Happy New Year mula sa Tolentino. Ito po si Senator Francis Tol Tolentino. Maligayang Pasko at manigong bagong taon, mga tol. Mrs. Tungod kay kasagaran na ka-stay at home ang pamilya, kasagaran na pud kay mag-eat at home o mas pirmi na pug maghugas sa kahag kaldero. Maayo na lang nga naay sulid nga pambato sa heavy duty nga hugason, ang number 1 Smart Dishwashing Paste with double tanggaling formula. Sulid magpatangtang sa heavy duty nga sebo. Sulid pod nga mutangtang sa bacteria. Maong bawat pahid, linis sulid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Boom, papaya, white rose papaya, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya na ay double whitening sa papaya extracts and vitamin B3. Clinically proven nga makaputi in as early as 7 days with regular use. Boom, puti ka, white rose papaya, yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Mga idol, gikulbaan ko abi nako og duna ko'y trangkaso. Nahibaw na baya mo nga lisod og mahal masakit tungod kay dili kita makatrabaho. Mawitaw nga naglikay ko sa sakit. Immune Pro Gyud everyday para makalikay sa sakit with proper diet and exercise. Unya, magdala og Biogesic og New Zip Z Plus 40. In kaso makabati ka og hilanat, sakit sa ulo o sipon. Nahibaw mo mga idol, protektado gyud kami sa akong pamilya bisan sa una pa. Salamat sa Unilab. Makalaom ka nga duna sila'y di kalidad nga tambal o vitamins. Pero dili lang tungod kinatabangan ka. Kinahanglan makabenepisyo sab ka sa kadugayan. Sama sa mga tambal sa mga sakit sa akong ginikanan. Dako kayo og tabang ang mga tambal nga mapalit sa Right Med kay abot kaya. Tanan diay nga mga tambal nga among gipamalit gikan sa Unilab Group. Mga idol, lahi gyud ang alagang Unilab. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of Immune Pro. Paracetamol is the generic name of Biogesic. Phenylephrine HCl plus chlorphenamine maleate plus paracetamol plus zinc is the generic name of New Zip Z plus 40. If symptoms persist,
consult your doctor. That portion was brought to you by Today's Spaghetti Sauce. Sa tanan nga handaan, angay nga naay Today's Wais Spaghetti. Kay lami na, barato pa. This newscast is brought to you by Enervon Z+. All new best ever Enervon. Enervon Z+. Mommy, may aircon na tayo sa CR? Safeguard Arctic Fresh lang yan, nak. May cooling bango. At patay ang 99.9% of germs sa tested bacteria. Yung ibang sabon, hanggang lamig lang. Ito, may germ protection. Oh, Mommy, wag na tayo bibili ng iba, ha? Dito lang tayo sa Safeguard Arctic Fresh. Shoo, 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 shoo away germs. Safeguard Arctic Fresh. Germs off, aircon cool on. Results may vary. Switch to Safeguard Extra Strong Cool. Si Grace, magdemo sa among mga mekaniko bahin sa accident insurance. Mabalian, maipit o maigo man sa trabaho, basta insured mo, paningkamutan namong naamoy makuha. Benefits are subject to policy contract provisions. Sun Life Grepa. Gets ka na mo. Kami manubag para nimo. Sun Life Grepa. Gets ka na mo, kami manubag para nimo. Pagkaway klaro bas panahon karon, init uwan. Ubhon gyud ko ani ba? Para dili na madugay ang ubo. Moinom dayon kag Sulmiox Advanced Liquid. Dali mangod ko maayo diri. Basta mo tumarang kog katulos o sa kaadlaw. Murag gilimpyuhan akong baga kay sulod sa tulong ngadto sa 5 kaadlaw lang. Gawas na dayon ang plema, mga virus o bakterya. O para sa may naay katul nga tutunlan diha, na kinikusgan nga menthol hagod. Mao nang wala na ilain pang pangitaon nga tambal kontra ubo, Sulmiox Advanced na. Carbocysteine plus zinc is the generic name of Sulmiox Advanced. If symptoms persist, consult your doctor.